Iterum salveto, fautores Vergilii, hodie pergamus in hortulo meo inter arbores et ventos et aviculas cum Aeneide. Haec ubi dicta, cavum conversā cuspide montem impulit in latus ac ventī velut agmine factō, quā data porta ruunt et terrās turbine pertrant, incubuēre marī tōtumque ā sēdibus īmīs, unde Eurusque Notusque ruunt crēberque procellīs, Āfricus et vastōs volvunt ad lītora flūctūs. Īnsequitur clāmorque virum strīdorque rudentum, ēripiunt subitō nūbēs caelumque diemque. Teucrōrum ex oculīs pontō nox incubat ātra, intonuēre polluit crēbrīs micat ignibus aether, prae sēdemque rēgis intentant omnia mortem. Extemplum Aenēiae solvuntur frīgore membra, ingemit et duplicīs tendēns ā sīdera palmās tālia vōce refert: Ō terque quaterque beātī, quī santōrem patrum Troiae sub moenibus altīs condicuit oppetere, ō Danaum fortissime gentis Tȳdīdē, mēne Īliacīs occumbere campīs nōn potuisse tuaque animam hanc effundere dextrā. Saevī ubi saevī Achidae tēlō iacet Hector, ubi ingēns Sarpēdōn, ubi tot Simois correpta sub undīs scūta virum galeās et fortia corpora volvit. Tālia iactantī strīdēns Aquilōne procella velle adversa ferit flūctūsque ad sīdera tollit. Franguntur rēmī, tum prōra advertit et undīs dat latus, īnsequitur cumulō praeruptus aquae mōns. Hī summī in flūctū pendent, hīs unda dēiscēns terram inter flūctūs aperit, furit aestus ā rēmīs. Trīs Notus adreptās in saxa latentia torquet. Saxa vocant Italī mediīs quae in flūctibus ārās torsent immāne marī summō. Trīs Eurus ab altō imbrevia et Syrtīs urget miserābile vīsū, inlīditque vadīs atque aggere cingit harēnae, ūnam quae Lyciōs fīdumque vehēbat Orontēn, ipsius ante oculōs ingēns ā vertice pontus in puppim ferit, excutitur, prōmptusque magister volvitur in caput, hastīlant ter flūctūs. Ubi īdem torquet agēns, circum et rapidus vorat aequore vertex. Appārent rārī nantēs in curcite vastō, arma virum tabulaeque Troiā casa per undās. Iam validam Īlioneī nāvem, iam fortis Achātae, et quā vectus Abās, et quā grandem aevus Alētēs vīcit hiems, laxīs laterum compāgibus omnēs. Accipiunt inimīcī imbrem rīmīsque fatīscunt. Intereā magnō miscērī murmure pontum, ēmissamque hiemem sēnsit Neptūnus in īmīs. Stāgna refūsa vadīs graviter commōtus et altō prōspiciēns sulmā placidum caput extulit undā. Disiectam Aenēia tōtō videt aequore classem, flūctibus oppressōs Trōiās caelīque ruīnā, nec latuēre dolī frātrem Iūnōnis et īrae. Eurum ad sē Zephyrumque vocat, et hinc tālia fātur: Tantane vōs generis tenuit fīdūcia vestrī? Iam caelum terramque meō sine nūmine ventī miscēre et tantās audētis tollere mōlēs? Quōs ego? Sed mōtōs praestat compōnere flūctūs. Post mihi non simili poena commissa luetis. Maturate fugam regique haec dicite vestro. Non illam imperium pelagi saevumque tridentem, sed mihi sorte datum. Tenet ille immania saxa, vestras eure domos, illa se iactet in aula. Aulus et clauso ventorum carcere regnet. Bene, gratias quod spectavistis, in proximum.